Pubica, se kaj prestrašena? Vama kaj se se malo petlam. Glas trese? Meni se strune tresejo. Dobro. Nedelja, prokleta nedelja, nigdje nikog, pustinja u našim snovima. Boš lijepo odlago, ne? Lijepo. Bog. Još samo sjećanja. Čekamo, mi samo čekamo. Balerina si zaspala, za stvarno ne vidiš na kakvom tankom ledu plešemo. Idi dalje. Dolazi duga noć, ali ona mora proći. I kada kiše padaju, tvoje mi usne trebaju da me smire svojim nježnim dodirom. Bravo! Kdo je boljši?